Nakadila Ajax, Ajax. Ajax sa US yun, Ajax. Natutulak. Ano sa iba? Del, Blossom Fresh. Del, Blossom Fresh. Lang. Del, Blossom Fresh. Kala nga bukas yung cake. Blossom Fresh. To? Do. Kulay. Shower Fresh. Kulay. Blue. Color blue. Blue daw. Shower Fresh. Ano pa? Pang kulay. Purple. Purple. Anong purple? Lavender breeze o forever? Blossom Fresh. Blossom Fresh. Yung naka-video ka pa, biyan mo ha. Blossom Fresh. Oo nga eh, sikat na ako. One Blossom Wala Fresh. akong Blossom Fresh. Kaya lagi, kaya nga kapag bibili na, lagi ka nakaayos. Naka po, mamaya, ano ka yan? Halika na't may bayar pa si ate. Ay, tayo. Wala. Eto, Del. Ayun na, Blossom Fresh. Halika na. One Lavender Breeze. Sobrang dami sabon na sabon. Tapos dami na kami sa sabon. Kami sa West Buy, 1 plus. Dami kaya, puro sabon. Tama na.